Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel YouTube Anak Rantau. Ya, aku lagi pilek guys, pilek dan batuk ya. Di kulkas cuma ada cabe dan cabe, tahu sama ikan. Ini ikannya aku potong dua karena satunya buat kucing aku ya. Eh, apa namanya? Untuk cabenya juga tinggal cabe keriting ya. Jadi ini kayaknya nggak terlalu pedes ya. Jadi aku mau makan langsung kayak gini. Ini nasi sebenarnya aku masak semalam, cuman belum basi jadi aku mau makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Nggak pedes tapi nggak apa-apa lah ya. Mohon maaf suara aku agak bindeng karena aku lagi batuk parah, batuk pilek serak tenggorokan. Tahunya aku goreng tadi, beli tahu 6.000 ya. Isi berapa kah? 10 kayaknya isinya. Mantap. Ini ikannya aku potong dua ya, yang satunya buat kucingku, dia udah makan duluan tadi. Sambalnya kurang pedas guys, berat juga ya makan pakai ciri begini. Enak tapi ada lalapan guys. Hmm. Nah kan, udah makan tadi. Betul sini sambal. Nah, oh. Coba ya. Kalau lagi pilek-pilek gini, batuk, pengennya rasanya makan yang pedes-pedes gitu ya. Ini aku nyambelnya juga cuma sambel, cabai sama ada bawang putih terus pakai gula, udah garam. Lupa dikasih micin. Besok udah Jumat gitu ya, cepet ya. Ya, hujan guys, betul kan? Ini sayang, betul. Betul kan ya? Nasinya masih nggak ya? Bentar ya. Masih nasinya guys. Sekalian kenyang lah ya. Kalau ada lalapan mantep banget ini. Pete atau jengkol ya. Udah masif.
Mungkin karena cabai lagi mahal ya, jadi aku beli 3.000 dikasihnya banyak yang rawit, yang keriting. Rawitnya cuma berapa? Mantep. Gini aja udah enak ya. Udah. Jangan gitu, jangan gitu. Duduk. Gimana, udah makan? Mantap. Pedes banget guys. Tapi pedesnya nggak terlalu pedes banget sih, sedang lah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah kenyang ya. Oke, udah selesai. Terima kasih yang udah nonton video-video saya, yang udah like dan komen. Terima kasih supportnya, terima kasih kalian, semoga sehat selalu ya. Terima kasih. Nantikan video saya selanjutnya ada di channel YouTube Tanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.